Ya Domingo War at atumaluga e komemorasyong e selebrasyong di Sheng Aya Lucha Laboral na Korsaw. Isa e kita ba na Plaza Felix Hachakuto. Felix Chacuto amuri na edad di 76 aya. Kisas el amuri lubida, pero den aya ng 20 di siglo pasa, etapat ng heroe pa obrero ng den half di Corsau. Su integrasyong den e welga di 1922 a kondusi na e prome kontrato kolektivo CAO den e historia di Corsau. O programa de parte mais de Dia Domingo Minguo Award, começou por de mitar dia, na e busto de Felix Chacuto com himno de corso, grupo de scout Felix Chacuto com homenagem, poesia e um discurso na do ministro de SOA e ministro de Ensenhança, Ciência, Cultura e Deporte. Página marcha para a Plaza Felix Chacuto na Matei Werf. Aquí, lo tiene diferentes discursos de representantes del sindicato de SSK, SSS y CGTC. Loting tiene un homenaje a dos baluartes sindicales y un partido artístico de poesía, baile y teatro. E a tarde, lo tiene batalla de rap para sacar ganador y también lo presentación musical de grupo rítmico con Gemba y Classics XD. Evento aqui está colaboración colaboração entre Gobierno de Corsal, APK, SSK, SSS, CGTC e CEFBA.